Żagħżugħa ta' 18-il sena, simpatika, bravissima u b'talent kbir. Teja se tkanta l-kanzunetta My Dream fuq kitba ta' Sani Aquilina u kompożizzjoni ta' Jason Kassar. Jakkumpanja lil Teja Jess Xiberras, il-famuż Asfur li tant qajjem interess hawnhekk flimkien mal-backing vocalists Jacqueline, Paġ Delikata, Nadina Ksisa u Pamela Bezzina. Kanzunetta li żgur għandha wieħed mill-isbaħ messaġġi ta' din is-sena. Teja tkanta dwar il-ħolma tagħha u tagħmilha ta' kull wieħed waħda minnha li qed insimgħuha, simpatika hemmhekk u konfidenti għall-aħħar. Il-kartolina li qed taraw inġibdet fil-Pjazza San George. Good luck Teja u t-tim Malti kollu. Dreams could be so true. Where am I? What will I be? It's my dream, which I could share with you. New day for you and me. Just a smile with warmth in my heart and go. Impeccabli, bravissima Teja hemmhekk u t-tim kollu tagħha illi tawna dan il-mument tant sabiħ mimli emozzjonijiet. Mhux tabxejn li diversi ġurnalisti irrimarkaw li aħna nazzjon ta' talent. Brava Teja, verament proset.